Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 8 tarík Jun 2017, bicíbbaror hóbor. Miru Azmi, Arkan Press Network Newsottú hóboror surki. Mongdót doine Sairkombo hoóde hé farar mazé giyói de háilla acanakot biínnar thaimor mazé militari adde Nega songoliyaré becá-becí manúic ókkolóre mara-dóra goijjé, ar kissú manúic dóriyaré nigiyé goi. Mongdót doine Noyafara hoóde yíanor mazé yó giyói de háilla biínnar thaimot militari adde Nega songoli Ruáingga ókkolóre becá-becí mara-dóra gorí nuksan goijjé. Mongdót doine Gozusóra hoóde fara yíanor mazé yó giyói de háilla biínnar thaimor mazé udode becá-becí militari adde Nega song farar bútore góli Ruáingga ókkolóre dóriyaré gireftar goijjé. Mongdót doine Terkundeng Kuinnafara hoóde yíanor mazé aijja biínna 9 bazde tunolloti militari adde Nega song farar bútore góliyaré domcer, ziyanolla Ruáingga ókkole hoón dorbodor ói giyói farattú niyoli fanít bácer. Mongdór uttore Naisafur Guangor Háñt Goijja fara hoóde yíanor mazé mosjidor mazé nuwás foitto giyé de musolli ókkolóre militari guli mari zohóm gorí diyé, híya baade mal saman dhahañthi gorí ligiyé goi. Arkan Press Network Newsottú hóboror tafsir. Mongdót doine Sairkombo hoóde fara yíanor mazé giyói de háilla biínnar thaimor mazé 100 zonto militari adde Nega song farar bútore góliyaré becá-becí manúic ókkolóre dóriyaré gireftar goijjé. Yá baade mara-dóra yó becá-becí goijjé. Foila cúrut gireftar goijjé de éçe Háfes Aktar, 33 bosór umor, íbar baf Dudu Miya, 82 bosór umor, baf-fut dunúzonoré gireftar goijjé. Yá baade hítarar gudar mazé meçi haçe de hodún meiththailla ókkol sózon, hítararé yó gireftar goijjé. Yá baade muúntu zaré loffaiyé taré mara-dóra goijjé, ar dóijje de híinoré lasottú hítarar muncá mutabek sáik gorí, muncá mutabek zulúm gorí baade eri diyé de yían zana giyé. Mongdót doine Nuwafara hoóde yíanor mazé hotodin age kúnir hádesa ekkán ói baade ehón militari adde Nega song giyói de háilla udode militari thera mucó farar bútore góliyaré sarang loi manúic tuar buli hoiyaré becá-becí manúic ókkol dóijjil, yá baade zetarare dóijje tarare becá-becí mara-dóra goijjé, ar sarang loliyaré endilla gór ókkolór manúic ziín tuaiyé híin manúic náfade yíanolla endilla gór duar sáf gorí báñiyaré sóitto sáñ gorí felaiyé, yá baade ze górot góille hé górottú ziyán faiyé yíano lut gorí nigiyé goi. Foila cúrut gór báñgiyé de éçe bútore ek nombórot Moulobi Hósen Ahmod íbar góroré báñgi sóitto sáñ gorí felaiyé, yá baade Abdul Háfes íbar góroré yó báñgi felaiyé, yá baade górot góliyaré mal, yá baade Fuittá hoóde íbar górot góliyaré 1,50,000 thiañ fail iín ligiyé goi, yá baade areggúa Zomó bafor nam Mosón, íbar góror mazé góille de woktót duwá mobail fail iíno ligiyé goi. Ar becá-becí manúic ókkol dóriyaré mara-dóra goijjé, lasottú sáik gorí gorí kissú manúic eri diyé, éçe bútore duizon manúic ehón foijjonto honó hóbor nái. Ziín Háfizu adde Abdur Rahim, ítara dunúzonor hóbor ehón foijjonto faa no za. Mongdót doine Gozusóra hoóde fara yíanor mazé giyói de háilla udode biínnar thaimor mazé 11 bazottú loti 3 baze fán militari adde Nega song farar bútore góliyaré becá-becí domcé, zedún manúic muúntu foijjé ar góror bútottu góli góli dóriyaré ekkattha gorí thala felail, lasottú 12 zon foijjonto mijjé cóñ sekké gomma nigil goi. Yá baade házoinna óiye de tunor mazé mijjé cóñ sekké gottú kissú manúic eri di felaiyé, duizon manúic rakí diyé. Híin óilde ek nombórot Cófik Alom, bafor nam Halu, 25 bosór umor. Dui lombórot Maáson, bafor nam Abulu, 55 bosór umor. Hítara dunúzonoré rakí diyé dé, ziyánolla farar Ruáingga ókkol becá-becí sinta gorér. Honó kosúri sára dóriyaré héndilla dhoóñr dhoóñr ilzam ókkol diyaré kesor mazé bazá di zulúmor cíkar banai félai dé híyanolla bóliyaré ehón tamám elakar manúic ókkol becá-becí perecanor mazé asé. Aijja boóut din foijjonto óiye dé endilla halot Mongdúr doine ar Búsdongor hékule gorédde. Mongdúr doine Terkundé Kúinnafara hoóde híyanor mazé aijja boóut din foijjonto óiye dé militari adde Nega song góli góli becá-becí zulúm ókkol gorér. Yá baade bena kosúr manúic hodún dóri nizaiyaré ehón kessú Búsdong, kessú Mongdú ar kessú Nemrer mazé rakí diyé. Ar hítararé mujrim buli hoiyaré State Councilor niusor mazé mujrim hísafe Bormar hókumote dahár, híya baade yó farar mazé foittó din ódode militari adde Nega song ókkol aái aiyaré zulum ókkol gorát asé, ziyánor dhore Ruáingga ókkol farattú niyoliyaré endilla ruzar woktór mazé aijja bínna yó bínna sóoroloti Militari edde Negasom farar bútore góliyaré domcédde manúic tuadde híanolla bóliyaré farar bura ara murobbi manúic ókkol ar guragara fuain ókkol farattú neoli hále gudat báci báci roiyé. Honnúa hoddúrat asé dé yían ekzone arekzonor hóbor hoói nofaré, mogor sirif jan basaibálla bóliyaré moutore mout nosai hále nále zam mari janoré basar. Yá baade yó muúntu foijjé dé óile dóri nizaiyaré dhoóñr mujrim banaiyaré duniyar muúntu pec gorí der. Iín Borma gobormene yar bútore ze calling goijjé, iínor zoriya cót cót Ruáingga ókkol ehón hókumotor zulumor cíkar boni giyégói, yían tamám Ruáingga ókkolóre hár elakattú foittí din zanat asé. Hás gorí decót asé dé Ruáingga ókkolé ehón beca beci aros gorédde, e zulum yíanottú taráre basaibálla fottí uggúa Ruáinggaré aros goijjé. Mongdur uttore Naisaforor Guaingor Háñtgoijja fara hoóde yíanor mazé giyói dé háilla Háñtgoijja farar mura hañsaloiyaré militari dhai uggúa aiccé. Aiyaré híanor mazé ítara gáñthi mari táikke. Ar híanor mazé ekkán mosojid ziyán asé, híanor mazé Ruáingga ókkol ebadot goríbolla, nuwás tuwa foribólla giyé dé woktor mazé gulail mariyaré dui zonoré zohóm gorí diyé. Yá baade héçe bútore Hadir Hósen hoóde íbar gaat foriyaré beca beci zohóm faiyé. Yá baade militari farar mazé aiccé dé héçe ekkán góror mazé góliyaré uggúa sular adde betiri loiyé, zabar cómot mazé betiri uwá diyaré sular uggúa nigiyégói. Yá baade Yusuf bafor nam Motiran, íbar hátor mazé uggúa góñçi accíl, híbaré naijjol fari dito hoóide woktot naijjol fariyaré dedde tunot góñçi híba dikké berar híba yó lofalaiyé. Yá baade zibattú sular nigiyégói, híbar nam óilde Abdul Hákim, bafor nam Wosiran. Ehón Arkanor hár zaga zaga endila hálot Borma gobormenor militari adde Negasonge Ruáingga ókkolóre gorát asé dé. Aziyar hóbor eddúr, muúntu aró noya noya hóbor loi aiccúm. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu.